2, 3, jump! Espera, espera. El mostacho. Ah. A ver esa cómo. Ay, está grabando. Bueno, chavales, os voy a enseñar mi cacho bigote. A que está chulo. Este payaso de aquí que se tiene que cortar el pelo y no sé a qué espera, ¿sabes? Pues a tener un peluquero decente. Un peluquero decente, dice. Y este. Y se quejará el que tiene. Se deja más guapo que yo que sé. ¿Dónde está Sana, tío? Pues no sé, ahora la aviso a ver si quiere venir. Sana manda. Sana Manquesa. Bueno, pues estamos aquí en el cochecito esperando a Sanamandra. Sana manda. ¿Y qué vamos a entrenar hoy? Hoy vamos a hacer un Sheriff. poco de todo. Sheriff, lo dicen para el bigote. Hoy vamos a hacer un poco de bíceps, que estoy en la mierda. Un poco de pecho, que se me ha quedado todo plano. Y un poco de dorsal. Aquí por aquí. Y ya estaría. Vamos aquí a presentar para el canal un poquito. Esta es Sana Manquesa. No grabes dentro del coche. ¿Por qué? Salamandra. ¿Qué pasa? De mi Rolls Royce. Con la luz que hay podías grabar fuera. Bueno, nos vamos ¿Listo, para el amigo? gym. Ya, te ¿Y mi queda más patilla? raro, ¿eh? ¿A que sí? Parezco un sheriff, ¿a que sí? Te falta el gorro en Corto plan. ya que me salta el copyright. Y para enfocar, Es táctil, ¿no? vamos, sí, tocar la pantalla y... You're listening to Red. Ah, esto es para la cabeza. Yo creía que era para el culo. Ahora colócate ahí y sube. Pero no hagas porque tienes que hacer. Bueno, pues ya hemos entrenado, un poco random, como nota? siempre, porque con este hombre no se puede entrenar, no se puede entrenar bien nunca. Qué chaval. Y ahora vamos a comer. Yo ya tengo comida hecha y aquí el amigo va, Yo soy un tío fuerte y como Exactamente. hamburguesas. aquí el amigo va a comprar comida fit al Burger King. Así que nada, publicidad de Burger King y a ver si nos patrocinan. Para intentar transmitir el talante que nos debe preocupar Eso, Oscar.
Dale, más gato. Bueno, pues con esto nos despedimos por hoy. Ha sido un vídeo bastante random, la verdad. Pero tenía ganas de subir algo al canal y de probar la cámara nueva. Y nada, ya sabéis, si os ha gustado darle a like, suscribiros al canal si no lo estáis. Y nos vemos en próximos vídeos. Hasta luego. luego.